Jatuh di kaham laibo tini te shahina hai faimani joto live nai tungnai ani rangsak ti lukrokno dibor jarani hamjakma teisi waya poro dibor kaham sar bipon dibor kaham isar good afternoon jatono dibor kaham Raju Tripura sar kaham de kaham no jatono koinani muchungo COVID-19 pandemic period choli tongo safe kai tongnani thung jatono te sanitizer mask jatoni use khai tongnani thung sar kaham de tong bahuram meska kaham tongo ang tini laibo phaya hintomani ma phaijuka karon coronavirus ni kebo asuk phataro nokholai manlaiya tei hathi rokbo sari kaino jotono soi khibi bayo khnajak sing West Bengal ni khobor rok West Bengal total lockdown ri paikha hoito state government chini Tripura state government bo tamu appreciation tabuzarati saimeko haibana tini norokno kaisa subject matter no tui kaisa বিষয় no tui norok bai kisa khulakuli alochona khlaina bagi se tini ang live phayo jeng saimanka covid period ngui doctor te nurse rok ni belai kheno obab ngui tongo Tripura rajyo bo hani bagi TPSC ni bisingti kaisa MBBS doctor rok no recruitment khlainani bagi advertisement khlaijaka sir I love you or miss you clay don't know Suku Tripura jotono miss clayo Suku Tripura kaham tongdi yo MBBS ni kok gamno je total 164 jona MBBS doctor post Tripura Public Service Commission TPSC advertisement dikha aroni bising general tongo 35 ta seat SC tongo 28 ta te tini tiprasha ST tongo 101 ta ke o 101 ta chini tiprasha rokni post nubui baksani hoito khao tongthojai rok ngui tongna je jara tiprasha aro ke total 164 ta 101 ta no tiprasha rokni pia kisisa notification nukha je TPSC ni advertisement no je API academic performance index ni tongo je academic ni performance nai talangjak nai abo especially assistant professor rogo o API naijago agi rogo assistant professor tlang thani madhyamik 12 graduation the master degree jotto academic period mane protekta final year ni performance nai no abo recruitment khlaijago fia sing taklai COVID-19 ni doctor ni crisis o omahaike 164 jona je tabuk talangna nai tongmani ajaga sing nukha total marks nai ora academic year ni hisabe jotono 100 marks rijak nai te je MBBS contract basis o je doctor last year o MBBS fano bo hapka je covid patient nainani bagi temporary contract basis o fano bo recruitment ngai covid patient naikangkai bini bagi te extra 10 marks tongnai rom di kok ang MBBS o final year o 70% marks mangkha ani 70 ni logi ang jodi covid
patients no naijak hai covid duty khlaijak ani extra 10 marks add nai juk nai aboni pore interview nai 5 marks ni 5 marks ni 5 mark ni bising je nung 2 deman 3 deman 4 deman abo interview board asuk nai rok abo borok rimani pore no o recruitment system choli nai kitabuk kok nga amono notification kaisa nongkhorjak notification hongka amon rijak je jara academic performance o MBBS puila bisini simi je bini final year jora jodi bini kono subject back tongkha hangkai প্রত্যেকটা সাবজেক্ট তো 2 মার্ক অথবা 2 clay bini deduction hekaba 2 marks bat khlaijak nai krom nahadi ani final year jora jodino pasta subject ang back man khatutel first year second year third year amte kaisa semester ang jodino kaisa subject rok back tongkhangkai jodi pasta subject final year jora ani back subject tongkhangkai ani total 10 marks ani deduction hekaba 10 marks bat thanai ke aja gawo especially sing sinin tipra sharok no sing aro nukjangnai tangingke tipra sharok ke kamio tongoba kamni thangai waisu exam rinaro hostel tongkhano nogo kisa problem rok ngimano inge lumo te sakhami rok ngimano aboni bagai o je MBBS ani je academic years total semester jodi no ani amti haikai protector subject kaisa kusu back tongkhangkai kaisa subject ni 2 marks ke je bat khlainani o je condition kaisa narjak o MBBS recruitment no TPSC rok abono chung koinai amti khlaiyawi o je 2 marks je bat khlainani ajaga sungwansugo jara tiprasa MBBS ST borok bo kabangma mark langi pass khaipano EUR je 35 ta seat tongo o EUR 35 ta sito sung chini tiprasa rok habui manglak haini bagino ang TPSC ni secretary bai kok saka pe chini sakani chini deputy CM songbai bo sung kok sajak jate omo hai o je 2 marks 2 marks je deduction khlainani 2 marks je minus khlainani amo tongkhangkai chini bagai kisa bejo phaiano ni wansuguino sung borobai kok sawi tongo engkai hoito joto lukurok o beparok no sawi manjana karon omrok high post group A gazetted bainai boro ungthung puja contract basis opano hapen sin borok rok doctor tongo bekar te engineer rok to sawin lab kori engineer bahut bango sin doctor engineer civil থেকে electrical mechanical হাজার sin borok rok tabuk engineer bo bekar kobangma ke tini doctor omo haike advertisement diwi hoito doctor o seat rok makeup bayanu ke sing koinai o je deduction khlainani hinmarok je MBBS post o 2 marks je deduct khlainai hinmani a deduction no khlairia tongkha kaino siniti prasarok tekisa sep panani ni ang wansugo haike sing je UR unreserved seat o sing je hapnani hini sing wansugui tonglaimani ajaga sing hawi manglak ke tini nadi tiprasa rokbo kobangmano lekha kurung engkai borok jate oje chini je sep manmani abo serai ke manna ningthong abo sing nayo aboni bagai sing samung khalai tongo te khlainai tinanggo bo chini tiprasa rokni manthai soktai শুধু kami mane শুধু chakri chikon simia gobangma jagao no chini borok tongkhangkai sing subida mannai gobangma lukurok no ano message suitongo haipan ani message no sikang norok
kaham ke buji hadi khnai na hadi question 1 bo department of fake ST certificate by job khai tong abo department wise experience handi Bikram Bahadur Jamatia nini je sahomani abo belai kheno nangmani जों abonobo saito gui dainai jini besakango jini tiprasa ST certificate no bui use khlai kebangma borok no misuse khlai tongo aborok no bo जों tur nai tongo Manoj Deborma belai hambai sar no bo belai ke hambai amsungno te sanai to kuno kurui ke kok ke paithago abono COVID-19 je second ঢেউ je taklaini amotebo marato khaini bagino जों जतनो safe tongdi nogo tongdi je mansak kam nangesa pordonto fataro thangai tokhane jawo tei chini hand sanitizer mask rok जों use ma khlaithai karon chini sak ham tongkaise जों dofani bagibo samung khlaimanai kai tini ani je life nai tongnai joto takuk bukuk okra chakra ani saksalai jotono no haino hai toisa khaksang mate hambai afari ani live kemeni orono parisinai jotono kaham kurung tongbai di toisa malai finai hambai